Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Toi Robi Alom ar Jafor Alom ar oinno bái boin ókkol, aijjar lesson ibáre gom gorí kiyal gorí saiba, bas undi buzí no faribá, tará gom gorí kiyal di saiba. Toi buzíle ba asan, beci asan. Review exercises. Añára zedukkún exercise yar age foijjí, inor dase review gorón, dubara nozor gorón. Look at the picture, só sóbigunor ikká, and finish, baade finish goró, the sentence, sentence unore, by filling, fura gorónor sáñte, in the blank, háli zaga ókkol, as in 1, ek nombor dóilla. In your exercise book, tuáñrar exercise gorí de boir mazé háli zagare fura gorí de asé, ki goríba, lekíba hoódde riya. Uggúa kitab loi gorí de endilla gorí riya. Book hoóde boiyóre hoóde ya. Thick hoóde dhañço. This book is thicker. E boiwá dhañço, than that book. Ui boiwáttu aró. That ainné de kiyólla, boi zibá asé íba hoçé dure no. Yar mazé kiyólla this ainné hoilé boi ibá hañsé tolla no. This book is thicker. Thick mani dhañço, thicker hoóde arekká dhañço. E boiwá dhañço than that book. Ui boiwáttu aró. Tóile añárattú leká foribó, añí tuáñrare gala hoói diyum, tuáñra horme lekí félaiba. Ruler hoóde fitkaim, short hoóde baçí. Te mazé shorter diya foribó, diya foribó diya. T-r for uggúa ER barái diba de, añára yar age foijjílam de asé. This ruler is shorter. E fitkaimman baçí than that ruler. Ui fitkaimmanottu aró. Yar mazé lekíba de ruler, yar mazé lekíba de shorter. Man hoóde manúic, weak hoóde leça, komzur. Tóile this man is weaker. Man, this lekká asé, man lekíba, baade is lekíba, weak lekíyore K-r for uggúa ER barái diba, ER barái diba. This man is weaker, e manúiccúa komzur, leça, than that man, ui manúiccúattu aró. Yar mazé than lekká asé, that lekíba, man lekíba. Pen hoóde holom, sheep hoóde hós, tará hoóde ya. Tóile ammá this lekíba, this pen is, this lekíba, pen ibá lekíba, is lekíba. Tóile sheep, sheeper lekíba. This pen is cheaper. E holomma ósta than that pen. Ui holommottu aró. Yar mazé lekíba de ki? This pen is cheaper. E holomma ósta than that pen. Ui holommottu aró. Tóile tuáñra cheaper ibá keéngorí lekíba hoilé tuáñrare dahái diyé, tuáñra yar age foijjó ya. Tuáñrattú honó mukósto no tákibo folla. Toi tuáñrare de sámmottú sáb dahái diyé. Cheaper lekíba de engorí riya. Etiya CHEAPER, cheaper. Ebábe lekíba diya. Cheaper, buijjó né? Tóile tuáñra ekku dahái dilám, tuáñra kintu yar age fori félaiyó. Yad tákile to gom bála, yad no tákile tuáñrare dahái dilam de riya. Shirt hoóde shirt, dirty hoóde hosra. Yían lekíba de, this shirt is dirtier. E shirt to hosra than that shirt. Ui shirt ottu aró. Socks hoóde baçí mouza hodin asé dua, half mouza, oddókka mouza inore hoóde ya. Clean hoóde foriskar. Tóile these socks are diya foribó ya, kiyá mouza diyan de lowa. Is di no faribár. Tóile these socks are cleaner. N-or fore ER barái diyóre lekíba. These socks are cleaner. E mouzagín foriskar than those socks. Ema that lekí no faribá, ar mouza diyan de lowa. Those leká foribó, THOSE, those uggúa asé de leká foribó. Tóile these socks are cleaner. E mouzagín foriskar than those socks. Ú mouzagínottu aró. Piece of string hoóde rosír tukura, long hoóde lamba. Yían lekíba de, this piece of string is longer. This lekíyore piece of string lekíba de riya. Is lekíba de longer lekíba. G-r fore ER barái di lekíba de riya. Tóile this piece of string is longer. E rosír tukuragán lamba than that string. Ú rosíganottu aró. Boy hoóde morotfua, careful hoóde huciyar. Yían lekíba de, this boy is more careful. Ya carefuler di faribá né, hono no faribá. More careful uggúa foijjí de añára yar age four sobokot, ibá diya foribó. This boy is more careful, e fuawá bicí húciyar, than that boy, ó fuawáttu aró. Aññí zuban fori diyé lekíba diya. This boy is more careful. More careful añárar uor foijjé wá. Foórur sóbokot follaiya. Tóile this boy is more careful. E fuawá bicí húciyar than that boy. Than that boy yián lamaccór lekíba diriya. Ói fuawáttu aró. Toi acá gorí buzí faijjó. Engori kiyal gora foribó incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.